Kjartan bæjarstjóri, er ekki mjög gaman að undirrita þessa ávísun? Þetta er það bara skemmtilegasta sem ég geri, sko. Frábær frammistaða hjá okkar fólki í dag. Frábær dagur fyrir Keflavík. Æðislegt. Keflavíkur hluta Reykjanesbæjar. Keflavík í þjóttungmannafélag. Já. Frábær. Gekkja. Þetta búnt hér og hér. Ári góður. Þetta er glæsilegt. Og eins og ég segi, ertu ekki gríðarlega stoltur sem bæjarstjóri þessa flotta sveitarfélags í dag? Þetta er allt ímyndaður. Og sjáðu áhorfendur og stuðningsmennina líka. Þeir eru heldur betur búin að skila sín í dag, maður. Trommu sveitinn og allt þetta frábæra fólk. Má ekki alveg gera ráð fyrir að verði jafnvel kátt á hjalla í kvöld? Það er alveg öru. Ætlar að taka fiðluna fram? Ég ekki viss að hún falli í grami við þessi tíma fólk ég gera það seinna. En ég fæ hýta þau. Ég ætla að vera með henni kvöld. Ekki spurning, læsleiti lögum þetta. Gaman.